Assalamu alaikum báiyain, añár nam óilde Junaid. Yiántu board examor babute beca beci teacher ar student ókkole post ókkol tuler. Te aziya onoráttu board examor babute ki óiye de ki no óiye de yián zodi zainte mone hoó de óile e video só, ar fottí uggwá bái share goró, zehetu zará no zane tará zani faribó. Aziya Isuf báittú board examor babute mastor Dil Mahamudé ki hoiyé de, yián onoráre camera mazé tuli dórim ar báiye hoibó, onorá fúniba. Tóile Isuf bái, ki óiye de ki no óiye de board examor babute mastor Dil Mahamudor e dormiyanor din iánor mazé ki óiye de ki no óiye de confusion ekkána gorí añára thík gorí do. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Añár nam óilde Muhammad Yusuf. Aziya 4-5 din fán social media mazé ekkán hotá beci viral ói soler, ziyánor karone Rohingyar public ókkole, Rohingyar mani somaze beci bul buzé, mani samainno hotáre tanatani goríyore beci boro ói giyé de dahá zar social media mazé. Aziya incállah yiánoré añí clear gorí sáf goríyum, onorá añár fúañti táko. Aziyattú 2-3 din age RCPR or chairman ekkán social media mazé endilla hotá hoiyé, ze hotágan niki ar uggwá organization e thani loiyé. Hotágan óilde education part hoódde yián uggwá foriskar ham, elóm hoódde yián ekkán foriskar ham. Yiánor mazé honó dóronor politics gola no zaibo. Kiyólla buli hoilé politics goríye politics goríbo, education or part loiyóre mastor, teacher zará asé tará ham goríbo. Exam goródde yián ekkán bála ham, community lla ekkán bála good work. Kintu yiánor mazé politics gola hoódde yián bála no. Kiyólla buli hoilé ekkán school or mazé ar uggwá organization or logo estemal gorón hoódde yián bilkul impossible. Kiyólla buli hoilé school hoódde yián school, yiánor mazé exam board or ham goríbo de, yiánor mazé ar uggwá organization or logo gola no zaibo. Ehón arekkán hotá óilde, añára Rohingya community r mazé nattefaki hoódde yián beci ói giyói. Añára zodi cóñço cóñço hotáre boro boro banaiyóre nattefaki create gorí de óile, añárattú endilla aró ya 9 bosór kempot táka foijjé, aró bout bosór táki za foribó. 900 bosór táka foribó. Becbák yiánoré onorá gurutto diba, ze honó ekkán nattefakire milai diyóre ettefak óibolla cesta goríba. Toi Rohingya community r mazé yián no buzíba buliyóre, añí foriskar gorí, clear gorí buzíbolla buliyóre aziyar video ibá banaiyí de. Yiánor mazé ocánti óibar kessú nái. Ekkán school hoódde yián school, yiánor mazé exam goríbo, yián óilde good work, bála ekkán ham. Student bála óibo exam goródde óile. Exam goríbo de school or teacher e. Yiánor mazé ar uggwá organization or logo golon nan gom no eddur hoiyé de. Yiánor mazé honíkkáre honó hóraf kessú hoiyé de no, honíkkáre honó ham no goittó hoiyé de no, honíkkáre honó kempor mazé hórafi ham goródde no hoiyé de no. Education part or mazé education part or ham táibo de. Yiánor mazé ar uggwá organization or kiyólla logo golaibo, yián ekkán fottí uggwá koumor question. Toi acá gorí onorá añár hotá buzí faijjó. Añí aró fúni de, aró social media r mazé dekí de, ar Risas Mozin zibá RCPR asé, íbaye naki exam board zibá asé, íbare hótom goittó sar. Yián ekkána gorí clear gorí dile behétor óibo. Especially RCPR e honó exam board ore borbad dito saádde no, zodi borbad dito saádde óile yián ekkán bodda oforad. Kintu RCPR hoódde ibá Rohingyar cántilla uiththé de, Rohingyar kamiyabilla uiththé de. Tóile en time or mazé ekkán elómor part kiyólla RCPR e ki goríbo? Bon goittó saibó. Yián bon gorédde óile yián ekzone kiyólla guñça public e ki gorí aibó? Focus goríyore dóri aibó. Yián bilkul yián ó galottú hoiyé de dóilla, zará hater asé, zará dei no fare, tará yiánoré taniyóre public oré oinno dóilla gorí ki goittó saádde? Buzaibolla saádde. RCPR or chairman e hotá yián hoiyé de no, mani exam gorér bála hotá, exam goríbo de teacher e, exam gorí fas óibo de student. Éçe ar uggwá organization or logo kiyólla estemal gorá forer. Hotá yián be hoiyé de éçe exam bon goríbar honó dóronor hotá no hoó. Tóile bái, yián mot hotá hoitó sailé, ze honó uggwá maincé zodi bála ham goillé honíkkaye no dibó tali, ze honó uggwá maincé zodi hóraf ham goijjé de óile beggúne dibó gali. Toi mot hotá yián hoitó saidde, buzíbolla cesta goró, ar onoráttu zodi ziín bul buzabuzi ór, iínoré create no goríyore, bála mikká bála rastar uzu dawot do, hóraf rastattú rukó. Ar onorá video share gorí fottí zonor buzái do. Ar añáráttu zodi hotáttu golti fodde óile maf gorí diba. Ar onorár gom hóraf comment box or mazé zanai diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.